kurang lebih lah. Tapi tetap berminyak haram, karena Rasulullah memberi contoh sudah berminyak haram. Nabi itu kemana-mana minyak haram kada pisah. Tapi padahal awak Nabi itu haram sudah, tapi Nabi tetap berminyak haram, memberi contoh dan umat. Nah gitu tuh kita lah, jangan kada minyak haram. Ini hendak sarwan cap gawil. Hari ini gawil seikong, hendak tolak sarwan gawil kasubala. Ya cap gawil ngarannya, ganti-ganti baunya. Aja kawan semalam lain baunya banyak kan orang bisi. Oh bedang gawil. Siapa nata tamu itu nanti gawilnya. Ada pemodal jadi hidup tuh. Parai lalu hidup. Ada pemodal lagi ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bi jahi nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlan darak wa ya ahlan batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus yang berhadir di tengah-tengah kita yang mulia ya Habib Ahmad Al-Munawwar, juga para guru-guru yang ulun muliakan, yang ulun ta'zimi, hadirin hadirat, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah, selalu dalam curahan rahmatnya Allah, amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini kita bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup seorang wali daripada wali-walinya Allah yang hari ini diperingati haulnya, yaitu Al-Imam Al-Wasil Al-Musil At-Taqi Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Beliau disebutkan Al-Wasil, artinya orang yang sudah sampai kepada Rasulullah, ma'rifat bujur-bujur kepada Allah. Tambah lagi beliau musil, bisa menyampaikan orang. Sidinnya sudah sampai, lalu kawal menyampaikan orang. Ini kan hebat. Kada sabarataan orang sampai kawan menyampaikan orang. Kada sabarataan orang yang dapat makrifat bisa memakrifatkan orang. Nah tapi tipenya Habib Ali Sahibul Maulid ini, sidin sampai orang lain kawan disampaikan sidin. Ulida radhiyallahu anhu bi baldati Qasam yaumal jumu'ati li arba'in wa ishrina madad min Syawal sanata tis'in wa khamsina wa mi'ataini wa alfin minal hijratil Muhammadiyah. Al-Habib Ali dilahirkan di negeri Qasam, ngaran danuannya Qasam. Kurangi ipeknya sedikit. Ihonya ico tulisannya. Sidin lahir di negeri Qasam yaumul jumu'ati, pada hari Jumat, bertepatan di arba'in wa ishrin 24 madad min Syawal, berlalu daripada bulan Syawal. Jadi 24 Syawal hari Jumat tahun 1259 Hijriah. 1259 Hijriah. Min abawaini karimain, daripada dua orang tua yang sangat mulia. Huma waliduhul imamud da'i ilallah Muhammad bin Husain Al-Habsyi muftil haramain asy-syarifain. Abah Sidin yaitu Al-Habib Muhammad bin Husain yang dulu menjadi mufti di dua tanah haram.
Safara ilaina lid-da'wati ilallah. Beliau bermusafir untuk melakukan dakwah ilallah. Asalnya kan Sidin ini di negeri apa namanya di Hadramaut, lalu akhirnya berpindah ke Mekah untuk menjadi mufti di sana. Li amri Syekhil Imam al-Azim Abdullah bin Husain bin Tahir. Kenapa maka Sidin beralih ke tanah suci Mekah? Karena diperintah oleh guru Sidin. Jar guru Sidin, ikam jangan berdiam di sini, ikam di Mekah aja. Nah, ma'asih pepadahan peguruan. Ini kunci sukses. Orang hendak sukses, ma'asih pepadahan peguruan. Kadang mau berbisa-bisa seorang. Dia guru kayak ini sudah. Dia guru ikam di sini, di guru ikam di situ. Nah, kayak itu orang hendak sukses. Jadi memakai petuah peguruan. Wa ummuhu, adapun ibunya Al-Habib Ali As-Sayyidah Asy-Syarifah As-Salihah Al-Afifah Ad-Da'iyah ilallah Hubabah Alawiyah bintu Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri min dzurriyyatil Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri. Adapun mamanya beliau Hubabah Alawiyah binti Habib Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Al-Habib Ali sahibul maulid yang menjadi guru pertama beliau tentunya orang tua Sidin seorang. Orang tua Sidin wabil khusus ketika ditinggal oleh Abah Sidin, mamanya inilah yang berperan paling penting dalam pendidikan anak-anak. Nah, makanya pernah dikatakan ketika kalian melihat seorang laki-laki itu sukses, pasti di belakangnya ada dua orang wanita. Pasti ada dua orang wanita di belakangnya. Satu ibunya, dua bininya. Setiap laki-laki sukses itu dua binian di belakang. Pasti dua bini di belakang. Dua binian maksudnya, dua bini. Dua binian. Satu umanya, dua bininya. Kalaupun inya kada bini, berarti inya sukses berkat mamanya. Kalaupun inya kada ada beumah lagi, berarti inya sukses berkat dorongan bininya. Rata-rata lelaki yang sukses itu pasti dua pemeran di belakang layar. Umahnya lawan bininya. Hati-hati, itu yang teliti. Entah itu golongan orang alim ataupun golongan pengusaha, bebuhan pejabat, pasti dua bini itu berperan penting di belakang si lelaki tadi. Nah, itu ya, mengkada umahnya nang bisa benar bininya atau nang bisa benar. Mengkada bininya nang bisa benar umahnya atau nang luar biasa benar. Ya umahnya tuh udah pastilah luar biasa doanya itu nah iyanya. Cuma nang mendorong, mendukung nang ini nah. Kebanyakan tuh bini kan rajin tuh. Jatuh bangun bini siap. Ulur terus. Bangkrut laki uluri pulang. Pacol galang uluri pulang, habis galang utas akun je. Ada apa yang penting lakiku kawa bangkit jar nyembinikan. Lalu sukses nah harap kalau si bibini ini pemerannya di belakang. Nah, ketika beliau ditinggalkan oleh abahnya, maka beliau dididik oleh mama beliau yang sangat mulia ini. Mama beliau yang mendidiknya. Wahinama balagha sahibul manaqib, dan tatkala mencapai usia baligh sahibul manaqib ini as-sanatal hadiya asyara min umrih, pada umur 11 tahun. Tatkala sampai, bukan balik. Tatkala sampai sahibul manaqib umurnya 11 tahun, intaqalat bihi ummuhu ila mahalli ahlihi bisiwun. Maka mamanya pun berpindah ke tempat keluarganya, yaitu di kota Siwun. Bi amrin min walidihi, dengan perintah daripada abahnya juga. Wa marrat bihi fi tariqiha, dan ibunya pun di jalan ini melewati jalan menuju Siwun, ala syekhi walidihi, melewati paguruan abahnya Habib Ali, Imamil Akabir Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yang pengarang kitab Sulamut Taufik. Itu paguruannya abahnya Habib Ali. Ketika mamanya ini berangkat dari Qasam menuju Siwun, maka di perjalanan bertemu dengan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Fasurra bihi sururan kabira. Ya Allah, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir gembiranya luar biasa.
wa hatta nadarahu alaih, sampai beliau memfokuskan pandangannya hanya kepada Habib Ali. Wa basyarahu bi bisyaratin 'azimah, lalu Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir memberikan bisyarah yang sangat mulia, diberikan kabar gembira yang sangat mulia. Nah, ketika bertemu itulah beliau menyempatkan diri bertabarruk dengan Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir dengan membaca Mukhtasar Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadal, mengambil berkat membaca kitab. Wa qala Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir li walidih, Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir berucap kepada abahnya Habib Ali. Ini sewaktu belum berangkat ke Mekah, kan abahnya ini bingung, kayak apa mun aku meninggalkan anaknya halus, kayak apa pendidikan anakku. Ini nanti dipikirkan orang Bahari. Orang Bahari itu memikirkan macam apa anak supaya lebih berhasil daripada seorang. Seorang kayak ini, kayak apa caranya anak lebih hebat daripada seorang. Itu nanti dipikirkan orang Bahari. Kayak apa pendidikan anakku, lamun anakku ini ku tinggalkan ke Makkah. Nah, tatkala disuruh oleh guru Sidin nang ke Makkah ini, maka Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bertanggung jawab. Sidin nang menyuruh abahnya tolak ke Makkah, Sidin nang bertanggung jawab. Apa yang dikatakan beliau kepada abahnya Habib Ali? La tahtamma bi tarbiyati auladik. Jangan ikam bingung atau ragu-ragu dengan pendidikan anak-anak engkau. Jangan bingung. Fa'alayya tarbiyatuhum. Ini terbiahnya aku menjaminnya, yakni min haitsul batin, dari jalan batin, dari jalan batiniyah anak ikam aku mengurusinya berada. Aduh, saya bingung. Pokoknya ikam tulak ke Mekah, berdakwah di sana, jalankan tugas, anak-anak ikam semuanya dalam tanggung jawabku. Ujar Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Nah, akhirnya abahnya Habib Ali kada ada bingung lagi. Tulak ke sana, tapi menggenang lagi. Kenapa? Di sini sudah ada mendidik sudah ada. Wabil khusus pendidikan secara batin. Secara batin tuh orang-orangnya ini bisa kayak kita nih dididik secara batin, nguli murid wara kita ada paham juga. Akan ada ilmunya, nyatalah ada ilmunya. Nah, kalau orang-orang dulu tuh masya Allah, kalau disebut dalam manakibnya Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, Sahibur Ratib nih, pengarang Ratibul Haddad, itu beliau mentarbiyah orang tuh kada lagi lan muntung, kada hanya dengan muntung, maksudnya kalau pang maajar dia memadahi orang ini kada, di majelis saja madahi orang kada, di kitab aja tulisan memadahi orang kada, di antara tarbiyah beliau yang hebat dengan makanannya. Pokoknya bila naik ke rumah Habib Abdullah Al Haddad, Sahibur Ratib, bila makan di rumah Sidin, naik pembuntatnya bulik langsung jadi orang alim. Jakanya Habib Abdullah Al Haddad itu ada sampai wahini biar nembuntat-buntat suruh naikkan ke rumah Sidin. Makan dihimar gencengi situ bulik alim langsung. Maka dede lagi pang kayak itu. Ya, jarang ada kayak itulah. Jadi masya Allah berkah bujur orang Bahari. Makanan nang di rumah wali itu berkah. Nah, makanya kan kita dipasani oleh guru-guru kita, bila ikam naik ke rumah orang soleh, jangan kada makan. Kalaupun ikam kada makan, bawa bulik. Makanan nang disurungi jatah ikam tuh bawa bulik. Karena tuh berkahnya luar biasa. Ada sir yang luar biasa di makanan itu. Nah, jangan kada makan. Kita kan biasa naik ke rumah tuan guru, naik ke rumah Habib, susu panas makan dah Habib. Makan naik seisi ada purun. Jangan kayak itu. Gencengi makan berkah nang pertama kan nyamlo. Berkah nang kedua tuh sisanya bisa aja lagi Allah Taala mengaturkan di dalam. Kan kayak itu orang Bahari, jadi mendidik anak murid tuh macam-macam jalannya orang Bahari. Masya Allah, kada hanya tunggal muntung lah mendidiknya ini, kada hanya tunggal muntung. Bahkan ada tipe-tipe guru-guru Bahari itu yang mendidik anak murid kayaknya keras, tapi kemudian anak muridnya jadi orang berhasil. Keras. Itu coba takoni orang yang pernah sekolah di Darun Nasyiin di Lawang, di tempatnya Ustadz Muhammad Ba'bud. Itu zamannya Ustadz Ali, yang masuknya Ustadz Ali bin Muhammad bin Husain Ba'bud. Itu keras pendidikan Ustadz Ali Ba'bud. Tapi lihat keluarnya anak muridnya rata-rata jadi orang alim.
keras pendidikan. Tipe guru ini mendidik lain-lain penganunya, gayanya lain-lain. Nah, cuma tuh di pondok lah, yang di kampung dan awam buah kita. Di kampung ini otaknya lain-lain, kepala lain-lain. Hendak membawa lagu pondok kelahi orang kampung dia. Nah, ini di pondok itu kan kekuasaan kita, lain nang urusannya mun di kampung ini lain. Di kampung bisa-bisa kita menyesuaikan keadaan. Nah ini Al-Habib Ali, jadi beliau dalam tarbiyah Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir itu mulai lagi halus. Nah kainanya imbah ganalnya Sidin menuntut ilmu bakurinah di antara guru yang menjadi futuhnya beliau Syekhul Fatah, Syekhul Futuh, guru yang membukakan berbagai macam hijab sampai beliau wasil ilallah, bahkan beliau musil bisa menyampaikan orang. Guru beliau adalah Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Itu yang menyampaikan beliau, yang menjadi Syekhul Fatah. Jadi disebutkan oleh ulama-ulama kita Syekhul Futuh itu biar kadang-kadang posisinya bukan guru yang kita kenal. Bisa kayak itu keadaan. Misalkan kita mengaji di pondok, guru-guru kita di pondok itu banyak. Kita belajar hari-hari berhadapan lawan guru-guru kita. Belum tentu guru nang berhadapan lawan kita itu jadi Syekhul Futuhnya kita. Belum tentu. Belum tentu. Bisa jadi kata ulama Syekhul Futuh itu datangnya kita kada pinandu. Pinandu kada bekanalan kada suah, tatamu kada suah, tiba-tiba menyampaikan kita kepada Allah. Jalannya macam-macam. Ada orang yang disampaikannya kepada Rasulullah di dalam mimpi, diirit Sidin dalam mimpi. Ya nanti mimpi Rasulullah itu diirit, tangan seorang ini diirit, pingguti Sidin. Nah ringi aku. Padahal kita kenal kada lawan Sidin. Bapinan duan kada suah, tiba-tiba dalam mimpi Sidin memperkenalkan diri. Aku si Anu bin si Anu. Alamatku di Anu, ikam iringi aku, kita nuntai Rasulullah. Tiba-tiba kita semajelis dengan Rasulullah. Itu namanya Syekhul Futuh. Tiba-tiba orang ini membawa kita kepada Rasulullah. Nah kata ulama mengomentari, kalau kita terdapat manusia yang macam itu, pingkuti, bahasa orang kampung ragep papan sampai mati. Bila tetamu guru macam itu, ini guru hebat, kenal kada, tiba-tiba membawa kita ke Rasulullah. Orang hebat itu dia. Nah kalau nyabian kita tamu kasus macam itu, ya sudah cari gurunya di mana. Di Sidin berdiam. Tinggal kita nunti lagi, tunti di mana Sidin pingkuti ragap pisit ulun umpan menbiak, ragap pisit sampai mati. Nah tapi mengarannya ragap pisit itu Sidin dihormati, guru nang terdahulu dihormati juga. Nah, itu rumusnya. Nah, ini kada sudah sangat taragap papan seikong, nah lain disipaki luput seorang bahari di mana dapat ilmu. Nah itu ada pintar. Guru bahari tinjak seorang bisa nang kayak ini kayak apa kisahnya. Nah itu ada mau berarti tinjak kurang. Masya Allah. Naik Ustaz. Naik ke masuk kah? Masuk lah. Naik ke tangga aja. Enggak. Nah akhirnya Al-Habib Ali, beliau berkat didikan daripada Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, berkat pendidikan beliau akhirnya beliau menjadi orang besar. Al-Habib Ali pernah mengatakan di dunia ini ada 3 Abu Bakar yang namanya sama, pangkatnya di hadapan Allah sama. Maksudnya selain Abu Bakar Siddiq, maksudnya lah kalau Abu Bakar Siddiq itu udah kalau ini tuh sahabat udah paling tinggi dah pangkatnya, imbah kenabian kada ada lagi. Yang paling tinggi pangkat wali-wali manapun kada kau menyilip pangkat Abu Bakar Siddiq. Selain daripada itu ada 3 Abu Bakar yang namanya sama, pangkatnya sama, kata Habib Ali. Satu Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adni, Abu Bakar Al-Adni yang di kota Aden, anaknya Gudbul Malak. Ini kan karomatnya bisa mau ulah hujan susu. Waktu masuk ke kota Aden di tes buhannya, dia nak berdakwah di sini, apakah bisa tes buhannya? Ini ada kampung yang bisa mantes itu. Orang bahari itu kan karomat perlu orang bahari. Sama jadi diwasah tuh bahari, diwasah nang anu dah parak masjid nang Banjung ya, masjid napa diwasah kandangan. Itu kan ada di situ zuriat datu ngarannya Syekh
Abbas Al-Banjari. Nah, Datuk Abbas ini bahari waktu masuk di wasah tes bukan kandangan. Minta maaf lah kandangan mau adalah. Minta maaf. Bukan kandangan mantes. Pian tak berdakwah di sini napa kehebatan pian. Jadi Jersidin buhan ikam napa kehebatan. Sekalinya buhan di situ memuka haur itu menatak haur pakai jari-jari. Menatak haur pakai jari-jari. Tes. Haur tuh nyaman buhan membingungkan. Parek pakai jari-jari. Jadi Jersidin itu jaga keharatan buhan mo. Itu gin ngumpian kawah harat sudah. Oh ambilakan sidin wasi ke pagelengan. Takut tapak apin limpuk wasi langsung. Ranai buhannya berdaan. Mendintu marhabian berdakwah di sini jar. Nah yo tes buhan ya. Tapi ulun jangan dites lah ulun dari bisa napa-napa. Ada musuh juga dahulu. Masuk ke kota Aden, pian enggak anda napa Jersiden kan, maniguan kota Aden. Anu hujan akan langit tuh hujan susu, masuk akal lah, ada masuk akal pian. Umuran hujan tuh hujan banyu putih, itu suah hujan susu. Apa dengarannya sidin orang wali, tinggal berucap ya sama anzilil laban, walad Abdullah dakhal Aden. Langit turunkan susu, ini anaknya Abdullah Al-Idrus masuk kota Aden. Imbah berucap nangka itu kenaung hujan susu sing asingnya lagi nanai mau ambil imbir mau ambil gayung apa-apa tampulo jubuhannya ini susu langit gini lain susu unta rarajin kan susu unta ini susu langit gini ada nainjaan ayo itu karomat sidin. Jadi pernah dunia ini mengalami hujan susu itu di zamannya Habib Abu Bakar Al-Adni. Tapi kalau di Jawa jar hujan kopi pernah. Di Jawa hujan kopi itu zamannya Habib Abdullah Sangeng yang di Bangil. Itu waktu sidin hidup disuruh orang pian karomat napa hendak sidin suruh langit hujan kopi dibuatnya suruh hujan kopi jadi Bangil bahari kisahnya tuh jarang ngaran kita nih dengar bener kisahnya nah dengar habarnya aja nyaksiakan kada kita. Yang kedua kata beliau Abu Bakar yang hebat ini Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Ini paguruanku ujar Habib Ali. Ini yang menyampaikan Habib Ali kepada Rasulullah kepada Allah Ta'ala. Dan beliau waktu itu memandiri anak muridnya ikam bertamuan lawan Habib Abu Bakar Al-Attas sawat haja yaitu bertamuan lawan sidin. Nang ketiga ini kata Habib Ali ada namanya Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf. Nang ini kena ikam bacang bertamuan di penghujung umur ikam. Jar Habib Ali mani anak muridnya bujur juga bayanang Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Saggaf As-Saggaf Gresik ini datang ke Hadramaut ke tempatnya ke Hadramaut bertamuan wan orang tadi. Orang itu sebelumnya melihat di dalam mimpi Habib Abu Bakar Gresik diirit oleh Rasulullah. Ini cucuku Abu Bakar Saggaf. Ini cucuku Abu Bakar Saggaf. Tamimpi beberapa kali tamimpi esok harinya tetamu. Itu umur Habib Abu Bakar Gresik 8 tahun. Waktu ke Hadramaut itu 8 tahun. Nah, beliau mulai umur 8 tahun disuruh nini sudah nunti Mamarina di sana. Bayi sudah bertamuan, bujur kada lawas mati. Bertamuan Habib Abu Bakar Saggaf. Itu ucapannya Habib Ali Sahibul Maulid. Ada 3 Abu Bakar ya, pangkatnya sama, derajatnya sama, namanya sama. Jadi Abu Bakar Al-Adni, Abu Bakar Al-Attas, Abu Bakar As-Saggaf. Indonesia ampunnya seikong. Alhamdulillah orang Indonesia seikong tabuat. Nah Habib Ali Sahibul Maulid ini karena beliau tadi sudah dididik luar biasa oleh Al-Habib Abu Bakar Al-Attas sampai-sampai beliau ini menjadi orang yang tenggelam dengan Rasulullah. Wa kana radhiyallahu anhu min ajallil muhibbin li jaddihi sayyidil mursalin fi zamanih. Beliau Al-Habib Ali Al-Habsyi termasuk orang yang sangat mencintai kakeknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaitsu innahu yastaghriqu katsiran min awqatihi fi dzikrihi wa madhihi was salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Dengan sekira-kira beliau hanyut tenggelam banyak waktu-waktunya digunakan untuk mengingat Rasulullah, memuji Rasulullah, bersolawat kepada Rasulullah. Itu banggawian Habib Ali, tenggelam, hanyut, rami sorangan sidin lawan Rasulullah tuh rami sorangan. Orang lain kadang merasakan, beliau merasakan.
wa annahu radhiyallahu an yajtami'u bihi katsiran fil yaqadati wal manam, sampai-sampai beliau pun akhirnya rancak berkumpulan lawan Nabi baik dalam keadaan jaga maupun taguring. Wa hiya min a'zamil karamah, ini kata beliau karamat paling mulia, allati yahtassu biha Allahu ba'da awliyaihil kiram, yang mana ini dikhususkan oleh Allah hanya untuk sebagian wali-walinya. Kada berataan wali, kada berataan wali jasidin nang tatamu Nabi beikung, kada berataan hanya sebagian wali nang kawa berdapat beikung lawan Nabi. Habib Ali guring bertamu Nabi beikungan berdapat Nabi. Luar biasanya Habib Ali. Kenapa? Karena beliau sudah tinggalam lawan Rasulullah. Tiap hari Nabi sambat Rasulullah, Nabi puji Rasulullah, Nabi sholawati Rasulullah. Itu terus. Bahkan sebagian karomat sidin majelis pelajaran ilmu nahunya Habib Ali itu dihadiri oleh Rasulullah. Habib Ali itu hobi mengajar ilmu alat, karena diantara wasiat Abah Sidin, wahai Ali, ikam jangan kada ingat belajar ilmu alat, tekuni belajar ilmu alat, karena dengan ilmu alat engkau akan menguasai berbagai macam mata pelajaran agama. Ilmu alat lah ianya. Belajar fikih, tasawuf itu kan belakangan. Nang kawa memecahkan, membuka kuncinya itu ilmu alat. Belajarlah dulu nahunya, sorofnya, lugatnya dihafali, mantik balaghahnya belajar. Kawa menyimpulkan kesimpulan. Itu Habib Ali paling hobi mengajar nahu. Jangan pian kira Habib Ali itu nanti diajarkan cuma tasawuf, cuma fikih, kada, nahu diajarkan sini. Mengajarkan nahu beliau, masya Allah. Banyak orang-orang nahu itu ahli ma'rifat banyak. Kadang-kadang mereka memaham masalah rofa, masalah khafat, nasab, masalah jazam, itu layaunya kata tasawuf bukan. Bisa nang itu orang-orang nahu yang sudah liwar lihai. Khafat, simbol tawadhu, bisa layau tak kasih tahu gitu kan orang nang lincah tuh kan kayak itu. Nah kita nih lihat suruh ngirang nahu lumin mau aja. Iya memang pang masalah khilafiyah itu banyak pang di nahu tuh sekong kayak ini bacanya, sekong kayak itu bacanya, itu urusan khilafiyah. Cuma nang kita baca na wajar-wajar aja lah, bila tetamu huruf jar berarti tak ke bawah barisnya, itu aja sudah. Nang nyaman-nyamannya toh. Habib Ali mengajar sampai karomat sidin, Rasulullah itu mendengarkan pelajaran nahunya Habib Ali, hadir di majelisnya Habib Ali. Ini kan luar biasa banget, karomat yang sangat-sangat luar biasa kayak itu. Tenggelam beliau, tenggelam dengan Rasulullah berkat daripada pendidikan gurunya. Makanya lihat syair-syair Habib Ali itu kan. Syair-syair Habib Ali itu ungkapan perasaan seorang kekasih yang selalu ingin bertemu dengan kekasihnya. Kayak itu terus sampai dipadahkan oleh Sirin, idza alimal usyaku da'i fakullahum. Padahal nah lawan orang nang asyik, orang nang sudah hanyut nih tuh. Ini penyakit kuninah, nah apa obatnya? Tahu lah penyakit kuning ini obatnya. Padahal kan ada obatnya, sebuting aja. Obatnya cuma sebuting. Fa inna liqa ahbabi qalbi dawauhu. Itu aja sebuting obatnya. Bertemuan dengan kekasih itulah obatnya. Tuh orang penyakit karindangan tuh ada tambahnya. Tukar akan budrik ini ya. Ada daun yang kawa ditaguk-taguk budrik, orang karindangan tuh bertemuan habis. Dia sudah bertamuan hilangan. Nasanya kada mau makan, kada mau guring. Tamu akan bahagia. Nah kayak itu. Kayak Kais Laila lawan Laila juga. Sampai dindingnya Laila dicium-cium. Apa jurang becium taweng Laila nang ku cium tuh jer Kais kada nang apa, kada nang taweng kada. Ku nang ku pandang di dalam taweng itu nah. Itu nang ku pandang, ada orang tembus pandang ngaranna. Bujur nang dituntai rumahnya Laila tapi nang dipandang dalamnya Laila. Ya sebujurnya kisah Qaiswan Laila itu kisah orang-orang lawan Tuhan juga, kisah orang lawan Tuhan, cuma bahasanya bahasa percintaan, bisa dilayaukan kemana-mana oleh pihak yang tak bertanggung jawab. Nah itu Habib Ali lah, masya Allah beliau.
Nah kemudian Habib Ali mengarang maulid itu tepat umur beliau 68. Ketika Habib Ali belum diisi maulid, itu Sidin memakai maulid tiba, pekarangan Syekh Abdurrahman Ad-Daibai. Itu nanti diamalkan Sidin. Tapi setelah beliau dapat bisyarah, dapat isyarat dari Nabi kita, beliau menulis Alhamdulillahil Gawiyya Sultanahu dan seterusnya. Nah beliau mengatakan da'wati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadha intashara fil nas wa ba yujammi'uhum 'ala Allah wa ba yuhibbuhum ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakwahku ini, kata Habib Ali, akan tersebar ke seluruh alam. Maulidku ini akan menyebar ke seluruh manusia. Ini pandir Sidin zaman Bahari. Zaman Bahari Sidin berucap maulidku akan tersebar kepada semua manusia. Wa ba yujammi'uhum 'ala Allah, dan ini akan mengumpulkan mereka untuk mengingat Allah. Wa ba yuhibbuhum ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan maulidku ini menjadi perantara mereka bisa cinta kepada Nabi Muhammad. Dan wayah ini jadi kenyataan. Jadi kenyataan. Ke pelosok manapun orang tahu maulid Habsyi. Bahari wadah kami itu mana tahu orang maulid Habsyi. Mun harga dingin itu dahulu, mun wadah kami itu dan tahu diba tia diba saben kalian diba. Bawa mulut Habsyi cangang, mulut napa pulang aja. Nya kada suah denger lu nyalahkan orang. Bedahabat orang banyak maulidan, apalagi ulama-ulama di Hadramaut itu kan, beliau masing-masing bisi maulid, masing-masing bisi maulid. Habib Omar bisi maulid, Habib Abu Bakar Adli bisi maulid, bahkan ulama-ulama yang lain pun ada bisi maulid. Bisi maulid kayak Habib Haidarah, bisi maulid seorang almarhum Habib Haidarah di situ Bondo. Ada maulid beliau spesial. Wah, rami juga maulid. Perlu juga kita belajar maulid banyak itu. Jadi bila dengar orang kada bingung. Nang ini bila dengar maulid apa pulang aja. Menyalahkan gawian itu teman galla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit ilmu banyak nyalahkan orang. Tahu maulid syuting. Ana bahari gigir ini kalau wato maulid napa pulang ya. Abayu tabawan Habsyi. Nah wayah ini rata-rata tahu dah. Nah, itu berarti pandir Habib Ali jadi kenyataan. Lihati pulang berkat maulid Habsyi orang berkumpulan ingat dengan Allah. Berkat maulid Habsyi orang cinta kepada Rasulullah. Ada orang yang kadang ngerti isi maulid Habsyi. Kita hadir nih rata-rata ya jadi ngerti isinya. Tapi dalam hati kita cinta kepada Nabi. Kenapa? Itu sirnya maulid Habsyi. Rahasia maulid Habsyi yang ada ikatan langsung dengan Nabi Muhammad, walaupun kita kada paham maulah hati kita cinta kepada Nabi. Itu hebatnya maulid Habsyi. Makanya luar biasa. Nah sampai Habib Ali menegaskan lauda wa mal wahidu ala qiraatih, siapa mendawamkan, seseorang yang mendawamkan membaca maulid Habsyi wa hafidhahu, apalagi kau menghafal maulid Habsyi ini dihafali, waja'alahu min auradih, ia jadikan maulidku itu jadi wirid, jadi amalan rutin. Annahu ba yadhharu lahu syai'un min sirrihi sallallahu alaihi wasallam, niscaya akan nampak pada dirinya itu sir daripada Nabi Muhammad. Orang nama amalkan maulid Habsyi tidak asal istiqomah nampak sir Nabi Muhammad. Nya macam-macam sirnya, nya mau sama apa? Belain Tuhan beri. Rasulullah tuh banyak memiliki kelebihan. Bisa jadi berkat pian rutin mengamalkan maulid Habsyi pian jadi pananambaan. Bisa, karena Rasulullah tuh pananambaan paling haram. Liurnya Rasulullah jadi obat segala penyakit. Ayo Abu Bakar Siddiq dipatok tadung dalam buah sur. Tak dipatok tadung biru bacis Abu Bakar. Kayak apa Nabi menambahi? Cuma diludahi Nabi. Cuk, langsung ampe. Ayo dukun mana ada kayak itu. Tabib mana ada kayak itu. Dokter mana ada kayak itu. Ada Nabi jangan kayak tiba. Cuk, langsung ampe. Ayo harapnya liur Rasulullah kan dipatok tadung Abu Bakar. Jadi Habib Segaf pakai sah tadung itu sebujurnya hendak melihat Nabi. Abu Bakar melindungi. Lalu patoknya melindungi aku aja tadung. Tadung tuh kisahnya tahu di habar udah. Kisahnya tuh kan jadi Sidin pakai sah itu.
Tadung ini dapat informasi dari Allah Ta'ala bahwa Gua Sur ini akan ditempati oleh Nabi Muhammad karena waktu perjalanan hijrah kayak itu. Jadi Tadung ini hadang berbuat dalam lubang dahulu. Aku aja Tadung nyalok dahulu sini mahadang supaya tatamu orangnya kan kayak itu tuh, supaya berdebat. Mundi lain berdebat ngaleh baik dalam guha ini dan orang melihat. Mundi lain bercungol sepuh orang. Jadi dalam guha mahadang habis lubang-lubang ditutupi Abu Bakar sebuting kada betukup pakai batis Abu Bakar nukupi sekalinya Tadungnya ada di situ. Rasulullah barabah ditampah Abu Bakar berhunjur menukupi luang. Apa ada patoknya lagi aku aja Tadung melihat lawasnya aku mahadang ini nukupi lo amok kata Tadung itu kisahnya aja. Jadi bukan Tadung itu durhaka wan Abu Bakar kan ada, cuman Abu Bakar melindungi Tadung nih untuk si Tadung nih hendak melepaskan kerinduan dengan Nabi Muhammad. Tadung aja rindu terus ya kada rindu lah mungol pada Tadung ngarannya. Kada paham lalu manusia disambarkan Rasulullah ada mau sholawat dibuai bersolawatan poler sanuhan ada orang pemaulidan gerunung-gerunung saben malam anu kuciakan orang kuciakan muji Rasulullah ada nang kuciakan nang jingkrak-jingkrakan kada. Udah orang badang dutan kan udah sidin sarek sidin payanya mau luakan mujugin ini camoh lah lalu manusia ya maka tuha pulang minta maaf lah. Iya, jaka anom tuh kurang lebih bejugit kon artis nih awak sudah bau tanah ya bejugit juga masih. Naudzubillahi min dzalik. Nah, tuh bila pian mengamalkan Maulid Habsyi itu pian bisa dapat sir daripada Rasulullah. Macam-macam sirnya tuh belain-lain. Coba aja pian mengamalkan. Kita pernah diberikan salah satu mualim kita kan daerah Hamuntai ini juga. Siapa Jasidin kawa mengamalkan Maulid Habsyi 40 malam. Itu hati Jasidin Allah Ta'ala memberikan kelebihan. Cuma kita jangan monting berdahulu kelebihan tentang apa. Dihatakan aja seiring berjalannya waktu. Terus baca Maulid ini mulai awal rawinya sampai habis. Kada ada baliliungan. Sampai habis dibaca 40 malam berturut-turut. Coba aja amalkan pian. Pian melihat dan merasakan apa yang diberi Tuhan lawan pian. Coba aja pada percaya. Coba aja. Pian sudah lah guru. Sudah. Makanya ulun nyambat. Tahu nih buat anak buah ulun sudah kami mengamalkan kelompok ya biasa jadi 40 malam coba pian tes. Nah itu bisa diamalkan Maulid Arba'in kan bulan Maulid Rabiul Awal nih Maulid saben malam dijadwalkan dahulu malam ini di rumah si anu malam esok di anu malam esok di anu baca Maulid Habsyinya sampai tuntung pokoknya kada peduli inggih anu sabari Maulid nih kan jadi ulah 40 malam nih. Nah kayak itu berjadwal dahulu supaya kada minik supaya nang pasti saben malam tagawi gitu nah dijadwalkan pokoknya pada hijab penceramah datang marah lambat Bapak kami mengamalkan Maulid sampai habis nah mau hendak nang anu tuh mulai maghrib jadi kada talu landung ampihan ya talu landung wah ini tangga ngalih juahan banyak peraturan tentang hidup wah ini. Nah kayak itu jadi ada jasir Rasulullah di depan asal kita rutin mengamalkan Maulid Habsyi tersebut. Nah kayak itu jadi banyak bantar lah karomat Habib Ali. Nah saya ikut gini di antara murid Habib Ali yaitu anak beliau sendiri Al Habib Ali di antaranya di Solo kalau Habib Ali kena bisi anak Habib Anis ya Masya Allah alamah alimnya luar biasa. Habib Anis penuh dengan senyuman lah Habib Anis senyum beliau Masya Allah jadi obat hati senyumnya beliau Habib Anis Al-Habsyi maka rame Habib Anis ini orangnya rame Masya Allah rame kadang-kadang sidin anu bisa menghibur umat Rasulullah. Habib Anis tuh pakaian minyak harum yang paling mahal tuh dipakai sidin pokoknya nukar minyak harum itu tuh Habib Novel tuh kan saksinya Habib Novel dan Idrus yang di Solo itu Habib Anis tuh pakai minyak harum paling mahal. Kenapa Habib pakai minyak harum paling mahal? Karena tanganku Jasidin diciumi orang. Tujuanku memakai minyak harum paling mahal supaya hidung umat Rasulullah mencium bau luar biasa hingga hatinya bahagia. Nah kayak itu tuh adab kita lah. Jadi mau kita nih tangan kita diciumi orang, udah pikir-pikir ya nuker minyak harum tuh. Jangan sampai tangan diciumi orang bau lom, bau getah macam-macam. Jangan kayak itu. Bisa dia minyak harum talarangnya dan Habib banyak aja nah minyak harum banyak aja tunte isi aja sih di toko kan banyak aja kok di luar ada di luar ada napas di luar oke napas sebenarnya atau di luar jar Habib ada nah kayak itu langsung cus langsung
Di luar ada sidin bawa, hendak merek apa itu, cari jadi situ tak. Nah itu mun tangan diciumi orang, yang menang kada diciumi ya kurang lebih lah. Tapi tetap berminyak haram, karena Rasulullah memberi contoh sudah berminyak haram. Nabi itu kemana-mana minyak haram kada pisah. Tapi padahal awak Nabi itu haram sudah, tapi Nabi tetap berminyak haram, memberi contoh dan umat. Nah gitu tuh kita lah, jangan kada minyak haram. Ini hendak sarwan cap gawil. Hari ini gawil seikong, hendak tolak sarwan gawil kasubala. Ya cap gawil ngarannya, ganti-ganti baunya. Aja kawan semalam lain, baunya banyak kan orang bisi. Oh badan gawil. Siapa nata tamu itu nanti gawilnya. Ada pemodal jadi hidup tuh. Parai lalu hidup. Ada pemodal lagiannya. Ya jangan maka itu tak. Banyak murid Habib Ali, diantaranya lagi siapa di Indonesia? Qutbul Farad, kutub satu-satunya zaman itu. Al Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf Segaf, sahib Gresik, yang di Gresik. Nah kita ampunnya orang Indonesia, syukur Indonesia. Qutbul Farad zaman itu sidin aja paling kutub satu-satunya. Zaman sidin hidup. Karena Habib Abu Bakar Gresik banyak lagi mencetak wali-wali, diantaranya Habib Soleh Tanggul. Itu murid Habib Abu Bakar Gresik. Habib Abu Bakar alim berkat Habib Ali mendidiknya. Siapa lagi di Indonesia? Al Habib Muhammad bin Idrus Al Habsyi yang di Surabaya, yang di Ampel Kubah. Al Habib Muhammad bin Idrus Al Habsyi itu digelar Abul Yatama, abahnya anak-anak yatim. Karena siapapun yang ada anak yatim di situ pasti dijadikan sidin anak angkatnya. Semuanya dipelihara beliau. Jadi beliau nama ongkosi. Berapapun banyaknya anak yatim sidin nama ongkosi. Habib Muhammad bin Idrus Al Habsyi. Minantu sidin Al Habib Muhammad bin Ahmad Al Muhdar. Nah itu minantu sidin. Nah, siapa lagi di Indonesia murid Habib Ali? Al Habib Ali bin Abdurrahman Al Habsyi, Kuitang, Jakarta. Itu Habib Ali Kuitang. Sama ngaran Ali, cuma ngaran abah jeneng balain. Ali bin Abdurrahman Al Habsyi. Nah, majelis Kuitang itu mulai zaman Belanda sudah bangun, sudah ada majelis itu. Yang dihadiri oleh banyak manusia. Majelis Kuitang. Sampai sekarang generasi yang keberapa tuh? Buyut mungkin lah. Habib Ali bisi anak Habib Muhammad. Habib Muhammad sudah meninggal, bisi anak Abdurrahman subhanallah. Habib Abdurrahman meninggal sekarang siapa Beb? Namanya yang di Kuitang weh itu. Habib Ali bin Abdurrahman bin Muhammad bin Ali bin Abdurrahman Al Habsyi. Wah ini buyut lah jadinya. Bahasa orang sini pipe buyut ke buah pada cucu itu buyut bahasa orang kita kan. Kalau bahasa Jawa mungkin lain bahasa Jawa. Habib Ali kan abahnya nih banak Habib Muhammad banak Habib Abdurrahman banak Habib Ali lagi. Nah, jadi buyut Habib Ali Kuitang kata nama wajah ini nih. Ali ini buyut oleh Habib Ali Kuitang. Ini bahasa Banjar, kalau buyut bahasa Jawa tuh kadang ngerti jualan. Ini versi Banjar itu kan anak cucu buyut intah cicit cuwit gamit. Ini orang Banjar. Kalau ke atas tuh abah kai datu anggah sanggah muyang muing. Itu orang Banjar, versi orang Banjar. Orang Jawa lain sebutan. Orang Jawa ada pale, ada pade, ada apa ke atasnya tuh ada bahasanya lain lah itu. Cuma tuh versi Banjar lebih enak kayak itu. Datu tuh ke atas pada kai, datu itu biasanya. Nah ini Habib Ali lah. Jadi walhasil beliau wali yang bisa menyampaikan orang. Buktinya banyak anak murid sidin yang jadi waliullah. Tuwfiya radhiyallahu anhu bi Siwun. Beliau diwafatkan Allah di kota Siwun. Zuhra yaumil ahad, pada waktu zuhur hari ahad. 20 min Rabi'il Tsani, 20 Rabiul Akhir. Nah, kita berapa dah? Hari ini berapa tak? 16. Nah, Habib Ali meninggal 20 Rabiul Akhir sanata 33 wa 300 wa alfin min al-hijratin nabawiyah pada tahun 1333 Hijriah. 1333. Mana yang mengatakan 1333? Itu wafatnya Habib Ali dah. Wa dufina bi mahallihil ma'ruf wa yuqamu alaihi haulun fi hadzal tarikh. Dikuburkan di tempat yang sudah dikenal yaitu di Siwun, dan beliau
mengadakan haulnya pada ini tanggal, maksudnya pada 20 Rabiul Akhir min kulli amin, pada tiap-tiap tahun. Tiap-tiap tahun di apa namanya di hauli beliau. Kalau kita di Indonesia haul Solo. Itu haul Solo itu haulnya Habib Ali Sahibul Maulid. Bahari itu dia haul Solo tuh orang sedikit aja. Bahari, tapi walau sedikit nang hadir nang badahi-badahinya. Nang bahari. Ada wahini kan orangnya banyak, tak campur tuh sudah bubuhan orang awamnya banyak. Kalau bahari semuanya tokoh-tokoh. Zaman Kiai Hamid Pasuruan masih hidup itu kan sedikit orangnya, haulan Solo. Dibacakan kalamnya Habib Ali, nasihat-nasihat itu yang dihadiri oleh bubuhan ulama, Salim bin Jinda, tokoh-tokohnya yang hadir itu bahari. Wah ini kan masya Allah generasi-generasi ke bawah yang menghadiri. Jadi kalau kita melihat haul Solo, masya Allah, habaib itu banyak. Banyaknya ada kisah yang hadir nih saya dihiga Habib di muka Habib, belakang Habib, di atas Habib. Apa seorang ada Habib jadi kita tak kapit-kapit di mana-mana. Orang Habib berataan ya tahan bakal ku Habib dia ada keturunan Habib han. Nya Habib ini dari sekolahnya cita-cita yang mustahil tercapai, yaitu cita-cita jadi Habib. Oh, biar tinggi sekolah ada kawan jadi Habib. Nah, hendak jadi apa aja hanya jadi Habib mustahil. Karena Habib itu jalur nasab, kada mau dia sekolahnya ada sekolahnya kada. Lawan mun seorang dasar kada Habib yang hendak pada Habib, mau nunumuri bener mau kiwara baal-al juga. Nah, anak kan baal, asegep hanya asli Sungai Gamba, asegep. Beda mesti asegep asli Sungai Gamba. Wah, jurang. Orang mah kata kaju-kaju sudah. Jangan model-model lah, ambil marga-marga para habaib karena orang salah tangguh. Udah kami bebas orang Bangaran di Tanjung setelah Fauzia Segep. Itu di daerah Tantang Bangaran Fauzia Segep. Jadi ditakuni mana pajar maka dengaran dia Segep. Aku katuju jumanya. Lawan Segepnya tuh nak katuju. Apa dikira anak Habib. Apa dia langsung aja diganti oleh Habib Hashim digantikan. Langsung diganti oleh Habib Hashim. Segepnya dibuang. Jadi diganti apakah ujungnya kayak itu nah ya asal jangan alkohol aja gitu. Asal hendak baal juga gitu ya kan ya mau udah serpaget mau disambung-sambung serpaget. Nah itulah ini diantara uraian daripada manaqibnya Al Habib Ali. Mudahan kawan diambil manfaat. Ya, mudah-mudahan berkat Habib Ali Allah Ta'ala hapuskan semua dosa-dosa kita. Berkat Habib Ali Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Berkat Habib Ali mudah-mudahan kita dan anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Berkat Habib Ali mudah-mudahan yang diperingati 100 harinya, 100 hari wafatnya hari ini beliau mendapatkan tempat yang tinggi di hadapan Allah, tempat yang mulia di hadapan Allah, dimasukkan surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta ridha, minta halal wal pian badataan, wabil khusus kepada para habaib dan para alim ulama minta ridha kalau ada kata-kata yang kurang sopan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.